आज वे खमदाय पाउपिंग मणिपुरली कोविड केस कथर शासनी मकद जिको संभंगलुई हाइरा वैक्सीन डोज खुइगा हाई मी लाख मती काशुंग हाइरा CAF and PD na NFSA na PMGKY wi sam yaw khami maramli thermi da lei June tarik thuruk thang vareshi ping na saiha gasa ranye khuika mi khawai AMCO na ngakaw haira Aji wi TTE news chungsangla jajo ina pami da lei Aji wi pau mai sai na nganangrum sa Twig high pung magadam mati we alungli Manipurli Central Armed Police Force with personnel aka mayarnaw shakatum hang phanga da phanga shinaw shakatum hang shini da phanga zangda COVID positive sak high case kathar shashini magade jigo sampanglui haira aj case kathar sampang high ji zangda aj rashung da we alungli kagaza sampang high Central Security Personnel CSP tingatum shashini hang turuk da khani zangda ting hang phanga da khani shakhani hang shini da jishat kashung haira General population we aina atum gagazap pasho gahai pingje Imphal East we aina shaka jishat Imphal West we aina shakatum chadaka tobal we aina hangshini da jiko Bishnupur we aina hangphanga da khani kakjing we aina makada tharuk UKHRUL we aina tharuk Jurajanpur we aina hangjiko da kathum Jandel we aina mati Senapati we aina thara Tamenglong we aina mak Kangbokpi we aina mati None we aina shini Kalajiribam we aina jishat da samphanga haina Atam hiwe alungli jingom tumrada thuruk aina thuilaga hangchishat we alungli leida khalai mayor naw thara kala shinaw mati zangda mi trada mati COVID mimau aina thisang lui haira Atum tisang gahai chiwi ngachaili UKHRUL we aina jingom hangshini da khani kashung gahaya mayor naw akhala jang haira Aj tisang gahai ji zangda state hili COVID mimau aina aj rashung da we alungli tisang gahai shajishat tumrada jiko kashung haira UKHRUL with District Surveillance Officer Dr. Juliana Thorejon we aina samgapang pao atishurda Ari UKHRUL District li COVID-19 positive sakai active case hangjigoda mati leida lei Report samgapang atishurda Aya District hili COVID-19 positive sagai mi kathum sambang haira khar rida positive tagahai mi jikona kharai sambang haida atumli discharge sami haira da hanga Ari rashung da district hili mayor now shakani makada jishat kala shinaw shaka apa hangtruk da thuruk ngurum serda mi shakatum hangjigo da mati positive sada sambanga haina da hanga Ari transit hostel CCC li COVID positive sagahai mi hangturuk da mati Jesami isolation center li khani Tongngau village CIC li kathum Shanghai li kathum Maijon CIC li akha kala district hospital we isolation ward li serious sakamai case makada akha admit sahai da leya da hanga Aj rashung da district hili COVID-19 gazalaga mi trada phanga thisang haira the DSO we report aina kathai samphang da lei Atam hitaran Ari district hospital UKHRUL li khale COVID-19 testing center ji UKHRUL town hall phungretang li shift sahira da pau samphang da lei Hospital chili oxygen plant Samsung khawai construction od aj June tarik kathum thang aina hapoki da khale wiwang aina testing center ji apam khangatai akhli shift sa gahaina da hang da lei NFSA and BMGKY face kathum scheme we sam yaw khami maram aina FPS agent kala yari we alungli pakhangapa khalai aina nganang khangrok shok highway maram li CAF and PD Manipur with Director Ranjan Yumnamna Migashok Lyric Akali Thermida NFSA hi Manipur li 2016 kumwe aina hapok laga regular salak aina implement kasa ari la singada khalai scheme akhana kha Pradhan Mantri Garib Kalyan Ana Yojana PMGKY scheme hi COVID pandemic atam hili yari we kasaksam kaphang suita ngasak ka high central government ngaran kami special intervention scheme akhana da hanghaira NFSA we azingli Manipurli sam thingnam thara thinghang tharukda akha apa tharuk quintali ngaran khamina kala hiwi beneficiary thingnam tharada chishat thinghang tharuk shakha apa hangphangada chiko leidale kala chiwi ngachaili AAY card kasing shimlak thinghang tharukda khani sha tharuk hang tharukda shini kala PHH beneficiary thingnam tharada tharuk thinghang chishatda kathum shamati apa hang tharuk leidale AAY card kasinga pingna shimkhor mi phe kaya kha leisa lala gachang gajida sam kg thumrada phanga samphangrana kala PHH beneficiary pingna gachang akhali mi akhali kg phanga samphangrana NFSA we azingli sam kg akhali lupa kathum aina yormira da hanga
Kajang gajida kami samji NFSA wi ration card kasinga pingna kajicha shiwi deputy commissioner na kapang sanghai FPS agent pingwi aina wa khuigi kachina ari leida khale yanza athishur da valid kasa ration card ma kasinga mi khipa khana NFSA wi samukui paimana da hanga Lagashong BMG GAY scheme hi Government of India na COVID specific assistant kamisada ngaran mida stately May to June 2021 wivang sam thinghang chigoda gathum apashini quintal ngaran mi haira dahanga scheme hi wi azingli NFSA wi card kasinga pingli NFSA wi gota chiwi tungli kachang avava May aina June li samgeji phangarip khalem aina yaumira BMG KAY wi azingli AAY card kasing pingna ngatai hanga hai sam ngayar khami malai mana ka beneficiary khaleji wi athishur da samkaphang samji ngayar laga ungata ji athum lilamira da hanga scheme jina ration card kasinga ping kala enlisa gahaya member ping mangli mira ka NGSA wi ration card magasinga pingli government samara da hanga Assembly constituency pingni NFSA aina PMG KAY face kathum wi sam ngayar kamihi annex jur 1 aina 2 wi azingli ngayar mida khaleina da hanga NFSA PMG KAY samji CAF and PT department the district authority wi through aina kapang sangha high transport contractor pingna FCI CAF and PT debot pingwi aina khuida kajichashi district with fair price shop li phungong mira Chiwitili FPS agenda NFSA aina PMG KAY wi samhichi samphangran beneficiary pingli ngayarmiya Hili FPS agent pingna samyaumida khalai Chili CAF and PD with district supply officer kala civil supply inspector pingna regular salak aina vayang sangmiya dala chithai mi haira Aja Chief Minister with Secretariat Lead Hermarin ngatai da wi longnau kathana pingle ngarom laga Chief Minister and Biren Singh na kazib aka rungmi ghai thili All Manipur Christian Organization AMCO with state hiwi alungli leida khalai denomination makhaila church katong ngali ngakauda June 6 Sunday ngotor seha kasa khuika khawai AMCO with president na migashok lairik akhali hanghaira migachiva kala shimkhur gachiva na ngotor khongkhai horhai da chithang ngotor gajicha shiwi shimli seha kasa khuika da morai hangaphat ningkhangatai atam khuika khawai Covid-19 pandemic hi khushok mi haida khangacha kharing kharakli hanung lishit ngasa khawai wewang seha sa mi khawai la hanghaira Chililang Maida Pastor Church Katana Church Worker Church Association wi Katana pingna pandemic hi wi maramli kala SOP saklak aina mayon khawai wi maramli ya really tam jithai mi khawai la hanghaira Manipur Legislative Assembly with Speaker Tribunal na formal MLS KSH Biren Sanasam Birakala Yengkom Surjandra Atumli Indian Constitution wi kathara schedule li kazang anti-defection law atishur da MLA members masapai mara da ajgum chun tarik tharada jishadli tuitak tami kahaina Ex-MLAs katum bingjina Speaker Tribunal na atumli disqualify kasa chili challenge sada petition aka High Court li thasang hai kasana Ka Manipur High Court na MLA Speaker Tribunal tuita kata chili katom da ex-MLAs pingwi kapo chili mahengsang mithura da hanga Chita da sada ex-MLAs KSH Biren Sanasam Birakala Yengkom Surjandra Atumpinghi Manipur Legislative Assembly wi members masapaila lehaira Northeast now ngajaili ariri modeling industry li mingjat lak aina leida khlai song ashimrung sungna UKHRUL Times li kharjan sada awining panin phengarum haira Nimsor aina khamatuya kala achai arai thailak kahaya kuira song ashimrung sunghi rubaru Mr India wi tidal khuida masangranga Rungsung hi kharewi aina model kasaning sanglak aina leira kahaina kala 2018 wi aina awi modeling hapokka da hanga Shorkar wi otmang na kachangana da ningpanin khalai shimkhurwi aina khara rungsungna akhalata wi mirin shongfa semkhuida awi kathem chithai khawai hotnara da achening ringapha samphanga da jingumbaga da phanga yaron china phongshoka Rungsungna hotnama man tamkhui mamanda ara professional modeling akasada phekar khuipok haira Kala ana phasa kapha la khalata legacy hi mataila kahai akhana da hanga Models ping hiwa thangachi da camera wi mangali pungchisha chiko otsawaya kala chiwi wang yang pangshap khalai darkar salakka modeling kasahi mapai mana da rungsungna phongshoka Northeastern State ping hina modeling kala entertainment industry li sakapai chithai kapai arihon chalak kahai atamna da rungsungna thaikhuya Modeling hi itumwi lungli tharla kahaya otna kala songa shimrung sung hina national level li hi katha modeling hanli wagazang hi kharenga saya Manipur li modeling wi pongli awareness migashap hearing phaya kala chief minister jangda yarina la katom khami thailaga ring phalaka da rungsung na hanga
Lang Maida North East we mi pingli mainland vakwi minala thei mai kala mayangai maida thei khuya the model china hanga. Social work tamkhui haira kha modeling ka bangkhui da rungsungna yarui le khanga chai khuira khawai hi tamkhui phulungra chi sa phulungra ka chi malai mana da shit sanga. North East State we khandui thought we wang role model akhang sanga ya kala awi modeling hi aina khanga chai khuira pa ya da rungsungna hanga. Asa gazing may we wang la tangka matangka model samingai laka da hanga. Songa shimrung sungna senima kangriyo shong la zangkawai mujukta lay da hanga. Ajiwi kamadaya bawing nganang rum lushitsa. Manipurli COVID case katar shashini makada jiko sambang lui haira. Vaccine dose kui gahai mi lak mati kashong haira. CAF and PD na NFSA na PMGKY we sam yaw kami maramli thermi dalay. June tarik thuruk thang vareshi ping na sayha kasa ranye kwika mi khawai AMCO na ngakaw haira. Ajiwi baw hina ngachang haira nganadak lay na tumzay korali mangpamesa.